Jeden mech burger z serem, bez surowej cebuli, z dodatkowym sosem. Proszę. Ale to jest rybna super kanapka. No i? Zamawiałam co innego. A ta ryba ma głowę. I wciąż jeszcze jest żywa. Dobra. Proszę. Miało być na wynos? Hej, jestem wolny! Nikt nie kryje Sonika! Podaję do niego! Był gol! Hej, jakiś dziwny ten mech burger. Bo to nie jest żaden mech burger. Zrobiłam go sama. A, czyli że jesz Emmy burgera. To jest Emmy burger. Podmieniłem kawałek nazwy burgera i wstawiłem tam twoje imię. Tak, sprytne. Mnie się spodobał twój żarcik. Nie przytakuj mi. Skoro już mowa o przytakiwaniu, to chodźmy coś zjeść w mechburgerze. Mech burger to jakiś koszmar. Mieszkańcom naszej pięknej wioski należy się coś więcej. Otworzę restaurację z profesjonalną obsługą i miłą, przyjazną atmosferą. A będzie schron i wieże strzelnicze? Raczej wątpię. Nie masz pojęcia o prowadzeniu restauracji. Gdybym ja robił tylko to, o czym mam pojęcie, to nigdy nic bym nie robił. Naprawdę ją otworzę. Będę prowadzić restaurację, a wy mi pomożecie. A co trzeba robić? Ale nie wiń mnie, jak ktoś ją zaatakuje. Prezentuj sztućce. Dobrze. Bardzo ładnie. Styx to nie jest sztuciec. Wyrzuć to. Knuckles, założyłeś czapkę tył naprzód. Gdzie się wszyscy podzieli? Już ja dam Dave'owi starzyście nauczkę, którą na długo sobie popamięta. Każdy nauczyciel mówił mi dokładnie to samo. I wszyscy się pomylili. Nie pamiętam żadnej nauczki. Ani którym otworem się je. A nie, poprawka. Jednak pamiętam. Witam w bistro u Emi. Nasze motto brzmi: pamiętamy, co zamówiłeś. Wygrałaś tę bitwę! Ale wojna wciąż trwa! Widzisz? Sprawna obsługa to podstawa. Dave starzysta nie ma z nami żadnych szans. Ahoj! Mechburgerowe ekspresowe okienko na wynos zaprasza! Ten głos z nieba dobrze gada. Po co tracić cenny czas, skoro możemy zjeść ekspresowo z okienka? Tam i tak będzie kolejka. Nie martw się, Emi. To raczej głupia moda. Kiedyś minie. Oczywiście. Zwłaszcza, że zaraz wprowadzę swoją własną głupią modę. Z wielką radością ogłaszam, że już od dzisiaj każdy klient otrzyma od nas w bistro u Amy czarodziejską kulkę. Czarodziejską kulkę? Muszę zebrać całą kolekcję. Trwa wielka bitwa restauratorów. Dave z Mechburgera ma minę niczym kapusta, skwaszoną. Da sobie w kaszę dmuchać, czy będzie to musztarda po obiedzie? Zobaczymy, jak to ugryzą. Smaczny materiał. Witaj w bistro u Emi. Może prezent na pamiątkę? Fajnie się nimi rzuca. Kochani, u Amy dbamy o wysoki poziom obsługi. Liczy się uśmiech i przyjazna atmosfera. Więc weźcie się do roboty, leniuchy. Knuckles, przestań wyżerać firmowy sos. To jeszcze nie koniec! Zemsta będzie słodka, zobaczysz! Ten mechburger był przepyszny. Burgeruj mnie! Rozdrobniony, proszę! Strzelaj prosto do ust. Ja też. Dobrze.
Opracowałam system dostarczania żywności, który omija buzię i transportuje jedzenie prosto do brzucha klienta. Okej, Emi, zupełnie zapomniałaś, po co otworzyłaś to bistro. Otworzyłam je po to, by zniszczyć Dave'a stażystę i jego nieomylne wyczucie oczekiwań klientów. Nieważne, czego chcą. Wiem, czego potrzebują. Przyjaznej i zawsze uśmiechniętej obsługi. Ściągnijcie mi ich tu natychmiast. Całkiem ci odbiło. Podaj mi mech burgera. Proszę. To jest obrzydliwe! Zrób nowego! Przykro mi, mam przerwę. Eggman, a ty czego chcesz? Zemsty, dominacji, zniszczenia! Ale najpierw zjadłbym kanapkę. No to idź do Dave'a i jego głupiego mechburgera, jak wszyscy. Byłem, ale ten wiecznie skrzywiony chłystek za ladą był zbyt zajęty, żeby pracować, a ja mam za niski poziom cukru we krwi, żeby go od razu unicestwić. O, delicje! A jaka szybka obsługa! Używany talerz jest zdziepko niehigieniczny, ale i tak całkiem nieźle. Ja to jestem głodny. Jadłem przed chwilą. A może pójdziemy do Emi na obiad? A? Zjedzmy obiad w bistro u Emi. A czy już otoczyła je fosą? Znowu zagoni nas do pracy i będzie krzyczeć. Dobra, nie idziemy. A ja myślę, że obiad u Emi to świetny pomysł. Nie przytakuj mi. To było przepyszne. Dlaczego nie masz klientów? Bo najwyraźniej nie mam pojęcia, jak ich przyciągnąć. Ale ja mam. Weź mnie na wspólnika, a ściągnę tu ludzi. Wspólnymi siłami rzucimy mech burgera na kolana. Choć bar nie ma kolan. Nie wiem, jak to zrobiłeś, ale interes kręci się świetnie. To było łatwe. Wysadziłem mech burgera w powietrze. Że co? Jestem złoczyńcą. Mam stały zestaw zagrywek. A to ci potrącimy z wypłaty. O, patrz! To ten chłystek z mech burgera. Jest jakiś smutny. Teraz masz okazję skopać leżącego. Idź, idź, poznęcaj się nad pokonanym. Zdusz obcasem ledwo tlące się w nim resztki życia. Rozbij go, pozamiataj ostatki nędznej pewności siebie. Zrobiło mi się go żal, więc go zatrudniłam. Okej, musisz się jeszcze wiele nauczyć w temacie kopania leżącego. Tu w bistro u Emi obsługujemy naszych gości z uśmiechem. Że z czym niby? To coś, co się robi ustami. Kąciki idą do góry. I pamiętaj, klienci są najważniejsi. Upewnij się, że podajesz dokładnie to, czego chcą. Mogę już iść na przerwę, Najpierw podaj mi Emi Royal. ale ja mam przerwę. Czy mógłbym... Wyszły. Zupa jest zimna, a sałatka gorąca. Jak to w ogóle możliwe? Musisz to robić właśnie teraz? Okej, przesiądę się. Nie wolno, podłoga jest mokra. No dobra, tylko przynieś mi kanapkę. Może mi ktoś pomóc? Ale ja mam przerwę. Dość tego! Zaraz cię stąd wyeliminuję! Co tu się dzieje? Wezwałem armię robotów, żeby unicestwiły tego lenia. Ale połowa restauracji jest twoja! Jak już wspominałem, mam stały zestaw zagrywek. Jeśli to ci poprawi nastrój, to zniszczę tylko twoją połowę. Sonic, potrzebuję pomocy w restauracji. Emi, ale my nie chcemy tam pracować. Roboty Eggmana nas atakują, a ja... W tym możemy ci pomóc.
To mogę już iść na przerwę? Poddaję się. Niech pracą w gastronomii zajmują się zawodowcy. Ja wolę walczyć u boku przyjaciół. To na koszt firmy, w zamian za pomoc w odbudowie Mechburgera.